Big up Crosses TV. Crosses TV. Thank you very much. Yuh find di right word to blow 10. Yes, asylum. Man seh people a seek asylum and everybody weh a see. Yuh think everybody, mi waan consider dis. All a dem people weh see a come pon news weh deh a border. All a dem a seek asylum fi seh dem gay. Come on now, people. Everybody, mi waan pree weh mi a seh to unu. Everybody weh deh a di border a seek asylum and a seh, yo, mi a gay. That's why mi a seek asylum. Eh? Come to unu, man. Yuh nuh need fi tell di people dem, man. Yuh hear dat? Yuh nuh need fi tell di people dem, man, and tell dem di truth. Yuh hear dat? Right, a so mi deh now, people. Mi deh a wipe on mi bloodclaat. Yuh see mi? Deh a wipe on mi car, mi see dem pass. By di time mi look up, mi see dem a drive past. Dem tap us up. Di whole a di people dem inna yard. Whole a di people, mi show unu people, 'cause mi waan understand wah a gwaan. See yard deh? Is a bar. Is a bar. See mi? Mi waan look, yuh see, is a bar. See bar deh? Over deh so weh di place deh, is a bar dat. Now tell mi now, yuh pass yah so. Yuh see mi right, a seh da empty space a wipe on mi car. Yuh a bad man. Yuh nuh tap? And seh, yo, yo, yuh mad? Father God, mi a tell unu, people, if yuh ever know amount a people, yuh know dat man a tell mi seh, yo, yuh know dat man, and deh pon people, watch a bigger than dat. Yuh nuh see man own fucking wife come and seh him a nuh nobody. Weh him know bout Cockburn Pen. No, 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 recap. Crosses TV a nuh recap. Mi a laugh and dem vex. Dat is di thing what is happening now. Dem, dat mi a tell yuh, man, move dem bumboclaat. Yuh come pon live and talk bout how yuh ask di man. When mi, when yuh ask him bout if Chin a go inna place, tell mi. Unu notice how mi post it hard pon mi Instagram? Fi unu see? Seh, yuh ask your husband if mi and him tell yuh no. And when him see mi receipt, hear him, him never know mi a talk. A nuh mi seh nothing, bredda. Yuh a come pon social media bout, oh, mi, ray, ray, ray. A see yuh, mi like how yuh deh, weh yuh deh now. Di man bloodclaat come and seh, watch a dog. Ray. Everybody waan hear come and talk. A so as him left and round and him go, ray. And deh pon who? And a chat a bag a bumboclaat thing. Matter weh mi and my woman bloodclaat up, mi nah siddung pon no corner, enuh man. Oh, I'm too no. No matter weh mi and my woman have, my wife, my wife, mi nah siddung pon no bumboclaat corner wid no man. Yuh know, chatting. Mi good. Mi find one bar by miself and buy a flask a rum and drink. Bun two spliff and go home back. Yuh hear dat? If yuh nuh work out, a so it go. Mi wait till 3 o'clock a morning, mi juk yuh inna yuh side and tell yuh turn side way and fuck out yuh hole. Dat mi deh pon. Fuck di man. Yuh a come tell mi bout bloodclaat. Yuh a come tell mi bout who mi want. Yuh mad? Yuh crazy? So a man deh fi know. Yuh see mi? Ah, just seh when she catch a man. As mi tell yuh, yuh know, man, mi a nuh celebrity, yuh know, my people. Mi waan pree weh mi a seh to unu inna real life, yuh know. Mi a nuh celebrity, so everybody come pon my life, if unu nuh real, people a come and comment and deh pon, oh, ray, ray, da youth yah, people who never understand. Fuck dem. Yuh spit pon yuh, spit, him cyaan come, mi can tell a man dat. Mi couldn't come back from dat. Di bloodclaat mi a go. Eh? Yuh cyaan come round mi. Eh? And yuh own a bumboclaat woman and tell mi seh, oh, yuh nuh have no friend a Cockburn Pen. Yuh nuh know nobody a Cockburn Pen. Blah, blah, blah. Yuh own a fucking spouse, yuh second half, yuh other half. A comment, a talk. Yuh own fucking business, dog. Half yuh business, no matter. Some man a comment bout teeth. Mi nah do no veneer. Nah, no. Yuh see, before mi do veneer, mi a tell unu straight. Mi got Blue Hole. Dat mi a try show yuh, Badness 22. Him cyaan diss mi, my mama. Yuh see no? Badness 22, if yuh a woman or a man, I don't know, 'cause mi nah see no picture face. I don't waan seh mama or is a man and den mi a interpret di thing wrong. Yuh see mi? But all mi a seh is, if yuh seh yuh a do something, And come back now. Mi waan know all a dem thousand people deh weh a watch it live and comment, comment. Oh, one time mi go live, man a tell mi bout who yuh nah no mix up. A suck yuh mumma pussy, a sad yuh life sad. A social media, watch people life and come pon and talk bout mix up. A dat unu do? A suck yuh mother, man. Lef dat fi vlogger dem, man, weh a hunt money, man. Hunt unu, man. Mi nah hunt no fucking money. Alright, yeah, Badness 22. Yeah, big up yuhself, man. Yuh see mi? Yuh a come tell mi bout who a pit fi pit. Yuh spit inna mi face and go live di next day and post my picture and laugh. And a talk bout, oh, a dat mi want. Weh mi want? Mi nuh want dat. It's a fucking embarrassing. Yuh think my mumma coulda deh yah so and siddung? Jesus Christ. Him mum waan join di live. Him mum waan join di live. She come pon mi live, so mi a join di live wid di mum. So unu a see. Hello? Memba seh Dewey did seh inna di car, yuh know. Seh Lengdy fuck Queenie. When time we go fi him over yard. Memba dat him did seh inna di car. That's a, ah, because watch out, people. It's a woman, mi and her go fi him di night when dem a beat him. When him call mi, mi and she go fi him and him walk come round bloodclaat Portsmouth corner wid him flat. Wid two bloodclaat leg, wid bout four pair a one foot shoes inna him hand. Deh pon, who? Re, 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 re. And a cuss. Tell mi now, people. See her yah, mi and she go fi him. See mi woman yah pon di live, mi and she go fi him. Mi and she go fi him. And mi tell her no video weh a gwaan round deh. I shoulda mek a video weh a bloodclaat gwaan round deh. People woulda more believe mi. When Queenie son beat, when Queenie son kick him down, him a go seh him did a wait fi yuh fi lick Queenie son before him lick him. Alright, people. Unu hear dat? How yuh fi wait pon mi fi bloodclaat lick Queenie son? A mi dat, dem man deh nah, mi nah nothing. Every day unu come pon bloodclaat live a talk bout how mi send picture a dis, and mi send picture a dis. Yeah, Badness 22, big her up, man. Big up Anna, yuh done know. Go follow her page. Yeah, follow her. Anna Control, yuh done know a deh same ting deh. If a nuh my page, a fi her page. And King Yang Dave, done know a deh same ting deh. Yuh hear dat? No, no, yuh see mi? But I don't lie. Watch this, people. Mi see she go live and a talk how him thief $1,000 when your daughter deh inna sick bloodclaat bed, 1,000 pound. A nuh mi talk dem, how mi a go know dem ting deh, people? Mi coulda come pon social media come talk seh, and mi thief Anna, Anna come pon social media come talk seh mi thief her 1,000 pound. Yuh mad? Yuh mad? Memba him tell us seh a Leng pick up Queenie at airport, yuh know. People, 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 mi waan listen, mi bees a hear she a seh mi and her go fi him. 12 o'clock a night, di man call mi from town. Town mi deh. A true. 12 o'clock a night, di man call mi and a cuss. Him call mi bout five time inna di morning and mi nuh go. Him call mi back inna di night and mi nuh go. And then now him come back way down. And a she mi tek $500 from pay mi toll. And re, Jojo, oh, and a Jojo, a Buju. Buju Fabulous, big up yuhself. Mi tek a Juju British. Juju British, somebody tag Juju British, no man. I done know, yuh know, dem want mi and Juju British bumboclaat. Juju British, yuh need fi come pon mi live, mumma. And mi waan tag Pretty Dan. And Pretty Dan a mi boss. Bumboclaat. Hear dat? World Dawg a mi don still, but yuh done know dem two deh nuh two. But yuh done know. But big up Pretty Dan, big up X Gang, unu done know. I support everybody weh fi get support. Unu a talk bout bloodclaat, mi a run down. Yuh hear mi woman pon di live? Because, oh, hey, turn on yuh light, mek dem see seh yuh a woman. Turn on yuh light. Mi nuh waan dem seh yuh come pon dat. Turn on yuh bloodclaat light, mek dem see. Turn on yuh light, mek dem see. A mi bed mi deh. Mi nuh want mi, mi seh turn on no. Yuh nuh have no? Mi nuh have no clothes. God, God, people, unu hear dat? Turn on di light. Can't seh di ting deh a mek people feel like a man. Mi seh turn on di bumboclaat. Turn on di light, people dem see yuh face. Mi seh, see people dem see woman seh, mek we see yuh, Anna, babe. Mi know she nice. A di bumboclaat deh, turn on di light. Yuh inna yuh bed a relax. Turn on di light. Inna yuh house. Yeah. Yuh a crisis or what? Yes, mi nah baby. See Dada T back deh. Move Dada back. Yes. Mek dem see yuh. A talk bout bloodclaat like dem feel like bout, oh, mi a this and that. Oh, I'm too, no man. Fuck. Well, dat do it every feel like bout, oh, gay. I link pick up Queenie at airport. I link and Queenie deh. Oh, now dat him seh. And dat class sign at the van. Oh. Oh. Mama wait fi yuh fi lick Queenie pickney before him lick him. Oh, oh, oh. Dawg, yuh know seh when di bwoy kick mi down, a yuh, no, memba him come live, yuh know, and seh, mi, what him seh? Him did a wait fi mi fi lick back him, fi him lick him. But yeah, dat him seh, him seh him a wait fi yuh fi lick back, lick Queenie pickney before him lick him. Eh, a mi di man kick, a mi di man bloodclaat kick. Di two start laughing at the van. Hey! Watch di culprit team. Oh, Tuno! Watch mi team, oh, mi team big. Watch it. Oh, Tuno! Big vehicle. We don't need a bumboclaat. Alone Honda we drive inna our team. Lone Honda we drive inna our fucking team. Oh, Tuno. Lone Honda, big wheel, all di big wheel. Yeah. How di fuck do dem? All di big vehicle we drive. And no broke people nuh par round yah so, people. Everybody weh round yah so have work. Bare working class round yah so, see mi car deh, people. So mi bloodclaat Honda deh weh dem nuh like. So it a big sound and pretty rims and pretty everybody a dead over it. A what this? Some bwoy come show mi nuh want no bloodclaat visa. Mi like mi foreign minded. It's a Jamaica mi live. Yeah? It's a Jamaica mi live. And a talk bout who want yuh come suck out yah so. Side a mi leg. Come on, yo. Come on, yo. I left dat to choose wi. Fucking out a order. Fucking out a order. Auntie, man. Queenie go on shop. And Queenie married to herself. A who name Maddy Tour? Mi nuh know who name Maddy Tour, yuh know. Moderator, mi nuh know who name so. Unu need fi tell mi who be. 'Cause mi nah hide from no bumboclaat body. Some people a talk bout ray, ray, ray. Get up inna morning, yuh face waan spread. What? If I any teeth dem unu do a fool unu, mi nuh need fi do no bumboclaat teeth. A fi mi nuh old. And mi bone dem nuh crystallize. How di fuck di unu, man? Nuh can chat to mi. Yuh write a bloodclaat song. Yuh book fi Sumfest? Yuh book fi Sumfest? Mi a go a Sumfest, mi a artist. Mi a go a Sumfest. Yuh see mi artist? Yes, a old artist, but a mi father. Di fuck do unu? Eh? Yuh a go a Sumfest? Joe call yuh? Joe call yuh? Yuh seh yuh nuh want Joe call yuh? But yuh run come yah come bloodclaat this thing. And mi a tell yuh straight, people, mi tell unu. To mi, a sense mi own. Amari, Amari. Smart than this fucking, no matter what unu seh. What is Ivan Phillips, 99, never see him post Queen. No, man, him post her, man. Him post her, man. No, man, big man thing. Yuh nuh see him post her when she deh pon a, want yuh bite up mi neck. Ah. Want yuh this. Ah. Want yuh that. Ah. Bumboclaat! Yo, people, I'm telling this man, dem alright, man, good man. I live life and happy. Can drop four or five a ground, yuh see? Loan 5,000. Fuck do unu, man. Dem can't do dat. Can't style a dog, man. I'm too, no, man. I'm too, no, man. Unu need fi build, man. Unu can't style mi. Yuh talk, mi nuh want no visa. Mi nuh want go a foreign. Mi nuh foreign minded. Big man thing. 18 pickney my bloodclaat pupa get. All a my brother and sister dem deh a bloodclaat foreign. Mi nuh foreign bloodclaat minded. Latest gear dem mi wear. Polo, simple thing. Yuh hear dat? Mi nuh run down bloodclaat vanity. Vanity is nothing. Asset mi talk bout. Mi want when mi reach fi dem age 50 and bloodclaat 60, mi cock up mi foot.